ne sommes pas prédisposés à une recolonisation. Il n'y a pas que Adolphe Mouzito qui est en colère. Il n'est là que l'émanation de la colère qui gronde en chacun de nous, en chaque vrai et bon Congolais qui a été violé là, dans son orgueil, blessé dans son amour propre et humilié au tréfonds de son âme. Ma colère est telle un tonnerre qui usa et continue tant à user nos nerfs et finira bien un jour par faire un effet boule de neige. Oui, je suis vraiment en colère. Il n'est pas concevable de voir la classe politique congolaise se complaire dans cette situation de boniche assujettie à un pouvoir d'occupation à la Vichy comme au temps du maréchal Pétain ici en France. Heureusement pour nous, nous avons encore quelques poches de résistance. Il faut bien faire comprendre au pouvoir rwandais et à ceux qui le soutiennent que nous n'allons plus jamais nous laisser faire. Ils doivent répondre de tous leurs crimes, de ces crimes du sang versé en République démocratique du Congo. Comment peut-on être habité par tant de haine que par jalousie? Et ils commettraient là la plus grave erreur de croire que le peuple congolais est si naïf que ça. Voilà en partie un peuple rwandais qui ne sait plus faire la part de choses et se laisse là entraîner comme des véritables moutons de panurge par un pouvoir criminel qui ne fait pas dans les détails et qui a fait du génocide toute une doctrine politique. Encourager, inciter à la haine du Congolais, tel est leur mode opératoire, pour ne pas dire leur ligne de conduite. Et de ceux qui tirent largement profit de cette situation, qui sautent aux yeux du commun des mortels. Fermez les yeux sur ce crime et sur ce génocide, c'est tout bonnement en être complice. Nous n'en pouvons plus. Et nous finirons bien par atteindre le point du non-retour. Si les Belges avaient pris l'ascendant sur nous pendant 80 ans de colonisation, les Rwandais sont à leur 20e année de colonisation en marche forcée et à coups de baïonnette, avec la complicité d'une bonne partie de la dite communauté internationale. Je suis en colère. Voilà que j'invite les Congolais des églises des missionnaires d'endormissement qui n'ont rien d'église de réveil par là de prendre leur destin en main. À trop écouter leurs politiciens, ils ne savent plus sur quel pied danser avec eux. Et encore, oui, encore moins à quel sens se vouer. Cette classe politique n'est autre qu'un refuge de criminels qui sont là, décidés et déterminés à faire main basse sur la République démocratique du Congo. Une véritable casse du siècle en bonne et due forme pour que nul ne puisse leur mettre la main dessus. Oui, on a fait de la classe politique congolaise qu'un refuge de barbouzes à la solde
des multinationales, des cercles vicieux des mafieux, de la pire espèce, et de certains États voyous qui déjà, depuis seuls, avec un appétit plus que vorace, notre très cher beau pays, si nous savions que les 5 chantiers tant vantés n'étaient autres que la mise à mort de nos institutions et d'un dysfonctionnement total de notre pays, nous n'en serions pas là. Dire que je le savais pour l'avoir toujours aussi bien dit, mais auprès des aveugles sourds et malentendants. Le Rwanda est un État voyou qu'on devrait mettre sur les bancs des accusés avec son corollaire des génocidaires en République démocratique du Congo, qui doivent répondre là de leurs crimes contre l'humanité. J'avoue ne rien comprendre avec ce peuple barbare en partie. Oui, Mouzito n'a été que la goutte d'eau qui déversa là le vase et a permis au peuple congolais, au peuple aveugle du Congo, de bien voir la réalité en face pour avoir sorti là les loups de sa bergerie. Voilà que toute la classe politique au service de l'occupant est vite montée là au créneau, non pas pour défendre le peuple congolais sous l'occupation d'un régime plus que sanguinaire, mais bien pour défendre l'occupant et sa base arrière, qui ont été secoués par un courant d'air du nom de Mouzito. Non, je crois bien, il faut que tout cela s'arrête avant qu'il ne soit trop tard. Je sais que le maréchal Pétain était allé aussi loin, mais pas plus loin que les moutons de Panurge de la classe politique congolaise à qui on a renversé l'âme et le cerveau. Les soi-disant intellectuels congolais, devenus encore plus dangereux que les ignorants, au point qu'ils théorisent la bêtise, là où même les cancres ont tout bien compris. Je n'ai même pas de la haine pour ces égoïstes avérés et invétérés, si ce n'est que, oui, si ce n'est que de la pitié. Il est temps pour le peuple congolais de mettre bouchée double afin de mettre en échec et hors état de nuire tous ces criminels déguisés. Il ne faut pas avoir peur de l'ennemi, mais juste leur montrer que nous sommes dorénavant prêts à toute éventualité et ils n'en mèneront jamais, oui jamais le Congo dans leur paradis imbibé du sang des Congolais. Dieu ne devrait pas laisser faire ces criminels et les faire passer à la postérité par la grande porte. Alors que nous cherchons par tous les moyens de sortir le peuple congolais de cette prise en otage, véritable crise. Par ces églises, des missionnaires d'endormissement que sont ces églises de réveil pour battre pavé afin de chasser l'occupant et ses collabos, à l'image du régime de Vichy du maréchal Pétain ici en France. À bon entendeur, salut.
Une voix, sans foi, une loi. Sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche sa voie par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir. Plus de droit, de roi, ni de mots, de bourgeois, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle hymne d'amour. Que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle hymne d'amour. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Au nom de l'amour qui nous engage, bien malgré tous ceux qui nous divisent, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle histoire d'amour. Que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle hymne d'amour. Une loi, sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir.